Na sensemo ya Masige East kora ono MC wenseme yo Michael Mutume ase abaiboli baba koyogokera no tana chicheke cyonye ngo kirakie ko bakonya mono ase ogusira chisemya se abaro kibabo muri keto Josephat Amisi naikira na senseme yo Ange baba kichikora banyarako bagwikira na se wodi ya Masige East iri kwenyorera chibaseri cyabo nigo baroki omogokobo nagoteba nigo chibaseri chirachikoba chikoenekia ngachiasirire omurobelyo bwechisemi anene ase tamu ya kabere chiro chinchi anyoru une tamu ya itantu expected tanyore chibese chichitokonye lakini ende chikanyoru korende umwesimi wara atina achaga aki-explain wa chanyoru tu bona kare explain ti kare muntu ya explain bona batoko molemereri kwera nere n'umuntu buna ntutera abantu okoganya nabo tokoganya buna intu abainyechi nande okwegena twegenete abarayi baito bali borunke chicheki cyabwa to kwa selti ko lya lero kereche ki yale ko liko siringi 3000 kero mwana ale konyora bako kwa nani go banyarako bagochengera abarayi babo aneno mwemsebwe wodi yo Michael Mutume no mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati aso wikirania chira cyamagendero nabwo kwenekera banyarako bagosira esekte ikisemi nanje ngo ireneria omwisimiwa Mike Mutume omwana itoto konyire chipasali echi tutarengere tinganto nyale konyora tuachakire waka chisamunga ne kitogo chikonyora chibese cyabana bawo chigoswera keko gere bawo ikagerite nandi baseriwa bono nakire ngambu ya mono hamo na Simbarati nere na mwakire ngambu ya mono konyira umwana endera gomsira bakana nandi nasamu seseni nandi atolentere nigo babuli oboteneri bwe county ya Kisii se omugavana Paul Simbarati banyarako bakwangoya okoena na chifom cyabana bali aba form 1 bandi batara haigu ba form 1 muno musimi watara ngo mwali bo mutienyi baebu tikabata baebu na bara ko sembe konyere buna bandi tuairo ngare na arate kare go explain ata from next week ngo chakare go sichi form igo bari babata bana form 1 basoke bawo sichi form echuba ichori tosomya abana tosari butaka busi boigo nigo banyarako bakugikiria siasa cyanyarako bachiguterania umuroberi bo kwena chibaseri ase chinga kichibwenerete nakoboria abarayi bachichamo asekerenga yo kwenekia amagendrime county ya Kisii kulingana na siasa ya bereke yokorekana gochiase omwesimi wa Simbarati igoya abangani igoya kuna omonto kurukwa mwananchi mono nabo igo muibuli buna bono ngokwanirega igoya abigento gete tari korekana kiyake kokere binte binge igo bitene ine bire makega kisiasa ekara abantu bategete kokora igo batakere babe abantu bagocha amasinge njiyo korosia magendero lakini bono abantu konyora abande babwate birengere bire bibe bitanyara gokonya omuntu kurukunwa mwananchi gose omuibori ori ogende tegoseseka na bono asentundende serikali ya county ya Kisii ni banyarako begosyoria bene omuroberi bo kwena na chicheki go cyase chiskuru cya secondary omuroberi ogende takabawikiraniwa ase chi ward ao asaritikolia rero nigo abamenyi anene kurwase ward ya Masige East banyarako bakombera na gaiga senseme Kiobegi ekerenga ekene banyarako bakwenyorera chicheki echi kirachara bachiko basira anene kwegenderia se obugima bwabo bwa kiralitiko Patrick Taseni Kendizi TV kurwa echiro ya Kiobegi yegotoka ime ward ya Masige East constituency yabo basime county ya Kisii literane Josephat Amisi.